attirance. Lointainement, ici étrangement pareil, de grands masques d'argent que la brume recule, vagues au jour tombant autour des vieux soleils. Les doux lointains, et comme au fond du crépuscule, ils nous fixent le cœur, immensément le cœur, avec les yeux défunts de leur visage d'âme. C'est toujours du silence, à moi, dans la pâleur, ce soir, un jet de feu soudain, un cri de flamme, un départ de lumière inattendue vers Dieu. On se laisse charmer, troublé de mystère, et l'on dirait des morts qui taisent un adieu, trop mystique, pour être écouté par la terre. Sont-ils le souvenir matériel et clair des effets chrétiens couchés aux catacombes, parmi les lys? Sont-ils leur regard et leur chair, ou seul ce qui survit de merveilleux aux tombes, de ceux qui sont partis vers leur rêve, un soir, conquérir la folie à l'assaut des nuées? Lointainement, combien nous les sent-on vouloir, un peu d'amour pour leurs œuvres destituées, pour leur errance et leur tristesse aux horizons. Toujours, aux horizons du cœur et des pensées, alors que les vieux soirs éclatent en blason, soudain, pour les gloires noires et angoissées.